Nou konn tre bien ki lepei dan enn eta dirzans politik, ekonomik, diplomatik e sosial san presedan, hein. Nou dan enn kriz ki mo apel egzistansialis, e nou pe koz lavi e lasirvi avek lakriz di kou de lavi. E le pli gro problem azordi, se tantasion. E nou kone seki son ekonomikman feb, le pli vilnerab, ki zot pe soufer. Lareinion, mo pou apel li enn antant kordial, detant, me biensir avek enn azanda presi. Kouma zot konn tre bien ki le Parti Travayis pe fer so kongre le 28. E apre, nou ena Kewal Nagar le 18 septam, hein. Alor, vi ki nou an preparasion pou nou kongre, nou finn pran ladesizion ki nou pou ena lamars dan enn veritab sanzman le 3 septam. Donk, le 28, ena le kongre di Parti Travayis, le 3 septam, enn samdi, hein, nou pou ena seki nou apel lamars di vre sanzman. E dan sa lamars di vre sanzman, nou pe met enn komite, hein, pou enn vre sanzman, konpoze de de manm de sak parti. E sa, nou pou prepar le program, e apre, nou pou ena enn rankont mardi, hein. Mardi prosin, nou pou ena enn rankont. E osi, ladesizion finn priz ki nou pou al ansam pou eleksion minisipal. Le Parti Travayis, le MMM, PMSD, Rasanbleman Morisien de Boda. E nou kamarad Boda pou ena enn rankont avek Xavier Luc, hein, e Paul Bérenger, merkredi, hein, se demin, a 3 er. Ok? Donk, li inportan nou, mo redir li, nou pe vinn avek enn veritab program de sanzman. Nou pe met le komite sir pie, konpoze de de manm, ok, de sak parti. Lamars di sanzman le 3 septam, ok. Biensir, Parti Travayis pe prepar li pou so kongre. Apre, biensir, nou ena lagran rankont a Kewal Nagar le 18. E mardi, nou pe rezwenn isi. E apre, nou kamarad Boda pe zwenn Xavier Luc Duval e Paul Bérenger demin a 3 er, hein. Si ena kit kestion, biensir, mo la pou pran kestion. Kouma pou apel sa nouvo rasanbleman de parti la? Eski definitivman antere Laplatform de Lespwar? Non, mo pa pe koz Laplatform de Lespwar, hein. Le group de Lespwar, li la. Larezon pou lakel Paul Bérenger, Xavier Luc Duval pe zwenn avek nou kamarad Nando Boda demin. E biensir, nou, laplatform ki nou kree, se laplatform pou lezeleksion minisipal. Epi, nou pe fer enn program, hein, de travay ki nou apel enn veritab sanzman, hein, le program d'enn vre sanzman. E la kot nou deleg de manm de sak parti pou zwenn, e biensir, nou kamarad Boda, parti prenant de sa program, de sa komite de travay, le komite de travay pou le vre sanzman. Me la, li vinn enn alians elektoral, la, se... Non. Si zot pe al ansam dan minisipal, eleksion minisipal. Me nou pe konsolide. Hein, se lakonsolidasion, parski lobzektif, se le program, hein, pou enn veritab, hein, pou enn vre sanzman. Nou koumans par, nou apel li eleksion minisipal, ki enn early harvest. Apre, nou gete, nou ava trouve, biensir, avek le soutien popiler, le bumper crop. Me selman lesansiel azordi, se, kouma nou dir, sa komite de travay pou enn veritab, pou enn vre sanzman. Parski taler la, mo'nn dir ou, nou dan enn eta dirzans politik, ekonomik e sosial. E ler e grav. Se nou bizin reponn a latant di gran piblik e nou bizin reponn a latant de seki son le pli vilnerab, hein, de not sosiete. Parski, kouma nou dir, tantasion pa kapav kontigne tel kel. E Lil Moris ini, e mo fer lapel a tou enn sakenn, parski nou bizin dir seki zot pe dir. Azordi, seki lepep pe dir, le zour de se rezim e konte. Me nou kapav konpran ki apre sa, Platform Lespwar li nepli existe? Bon, mo pe dir ou, konn fer ladiferans, ok? Platform Lespwar, li la, Bérenger, Xavier-Luc Duval pe zwenn avek Nando Bodha, sa, zot travay, zot pe kontigne. Me ladesizion ki priz e anterine, mo'nn fini dir ou li. Ok? Alvin Boolell, be, li inpe intrigan parski nou trouve Navin Ramgoolam ek Paul Bérenger finn zwenn a 11 er. Non, zot ti ena serten issue, non, nou'nn vini, reynion inn koumanse kan nou, nou'nn vini. Zot ti ena serten issue pou diskite, sa se toutafe normal, hein, zot pa lwin l'un de l'autre, zot inn vini, pa ti ena okenn reynion formel, me zot ti ena serten issue pou diskite, zot inn diskit li. Nando Bodha, li pa'nn kapav prezan. Non, la, pou zwenn Nando Bodha demin, e Nando Bodha et parti prenant, biensir, li pou la. Ok? Si li parti prenant, nou pankor konn desizion. Non, me demin, se sa mo'nn dir. Mo'nn dir avek klarite, sertitid, mo'nn dir bann, ok? E pou Nando, nou, hein, Xavier inn koz ar li, ok? E pou ena larankont de demin. Ok? Wi. Ou kone, kouma mo dir, malerezman, hein, Misie Badin finn exklir limem. Hein, nou kone ki'nn arive dan so kongre, hein, li finn exklir limem. Ok? Alvin Boolell, wi, me enn desizion koumsa, li pa sipoze pas par biro politik sak parti sa, parski zordi inn pran desizion. Me se enn, kouma mo dir, desizion bizin et anterine. Nou ena enn kongre pe vini. Bon, sa nou pe prepar nou pou nou kongre. Nou ena enn kongre ki pe vini e, biensir, le Parti Travayis, se enn issue ki pou raise o kongre. Ok? Me lavolonte azordi, se lavolonte di pep. Lavolonte de venir avek enn vre program pou le sanzman. Ok? Se sa lesansiel. E kouma mo dir, pou nou, se redonn limaz ke Lil Moris merite. E limaz de Moris, se enn limaz ki nou bizin rekonstrir, hein, nou dan enn faz de rekonstriksion. Ok?